Wel, wrth edrych nôl ar nod yr ŵyl, fi'n credu bod yr ŵyl wedi bod yn llwyddiannus iawn, achos mae yr ŵyl wedi ceisio dod ynghyd â sawl math o sefydliad sy'n ymwneud â'r Gymraeg yng Nghymru, ond hefyd i roi'r Gymraeg mewn rhyw fath o gyd-destun rhyngwladol hefyd. A fi'n credu bod hwnna wedi bod yn ddiddorol iawn, wedi bod yn ddefnyddiol iawn ar sawl lefel. Mae Leni yn flwyddyn UNESCO, Ieithoedd Brodorol UNESCO, a mae hawl a mae'n bwysig bod Cymru yn chwarae rhan bwysig yn hwn i sicrhau bod pobl yn deall bod gyda ni iaith leiafrifol, ond hefyd bod yn iaith sydd yn fyw ac yn iach, a mae cyfrifoldeb gyda ni hefyd, dwi'n meddwl i ddweud yn stori ni wrth y byd, achos mae yna rhai ieithoedd sydd mewn sefyllfa lot mwy bregus na'n iaith ni. A dwi yn meddwl bod lot gyda nhw i ddysgu oddi wrth i ni wedi gwneud camau aruthrol yn ystod y blynyddoedd diwetha, a mae camau mawr gyda ni mewn golwg hefyd o ran cyrraedd y miliwn yna. Wel, mae cyfle fel yma i ddangos gwerth y Gymraeg mewn cyd-destun rhyngwladol yn holl bwysig, achos yn y lle cyntaf mae'n rhoi cyfle i ni ddangos yn union beth yn ni'n neud yma i atgyfnerthu statws y Gymraeg. Ond hefyd wrth gwrs, wrth i bobl o wledydd eraill, fedrwn ni dysgu gwersi hefyd, achos mae'r un problemau yn gwynebu ieithoedd lleiafrifoedd a dros y byd, ac does na ddim rhaid i ni greu rhywbeth o'r newydd os ydy'r gwersi yn werth i dysgu. Mae'r ŵyl yma wedi profi gwerth y Gymraeg o ran y cyd-destun rhyngwladol. Mae'r Steddfod ei hun yn edrych ar fel yn rôl ni o fewn creu digwyddiadau a all fod yn allbwn rhyngwladol, ond hefyd cysylltiadau. Felly mae'n bwysig ar ddiwedd y dydd beth yw gŵyl, ond cyfle i gymdeithasu, i ddathlu yn diwylliant ni yn phob dim. Mae'n bwysig yn bod ni'n defnyddio yr holl allbwn a bod yn cael llwyfan rhyngwladol, bod yn gyfleoedd i'n artistiaid ni, ond hefyd bod yna gyfleoedd i genedlaethau i gyd drafod ac i gyd ddatblygu yn y dyfodol. Ac ystyried yr hyn sy'n cael ei drafod yn y gynhadledd hon. Mae'r ffordd mae'r iaith Gymraeg yn cael ei ystyried yn rhyngwladol o'r hyn dwi'n gallu gweld o leia, yn dangos bod na ddiddordeb eithriadol yn yr iaith ar draws y byd mewn gwirionedd. Chydig iawn o bobl dwi wedi siarad â nhw sydd ddim yn gwybod dim am yr iaith Gymraeg, a rheini sydd yn gwybod rhywfaint am yr iaith eisiau gwybod llawer iawn mwy. I rywun fel fi, nath astudio Almaeneg yn Aberystwyth drwy gyfrwng y Gymraeg, sy'n fam i blant sy'n astudio Ffrangeg drwy gyfrwng y Gymraeg, sy'n awyddus i fynd allan i weld y byd. Mae'n teimlo fel syrffiniau yn agor bob blwyddyn. Mae ffeindio ffordd lle maen nhw'n gallu, a ninnau'n gallu parhau i ymchwilio, i fynd allan i'r byd mawr, ond yn Gymraeg, yn mynd ar Gymraeg efo ni, yn werthfawr. A'r hyn sydd wedi'n haro i'n bennaw i'n credu yn y gynhadledd yw awydd pobl i gydnabod y ffeileddau, cydnabod yr heriau, ond gwneud hynny mewn ffordd bositif a pheidio anghofio dweud wrth y byd bod gyda ni rhywbeth i'w gynnig yn ein iaith ni ac yn ein ffordd ni a thrwy'n diwylliant ni'n hunain. Fi'n credu beth arall sydd wedi bod yn ddifyr i fi wrth edrych yng Nghymru yw'r pwysles yr ŵyl ar ddod â themau eitha difrifol yn ymwneud â chynllunio iaith, a themau felly chydig bach ysgafnach, ond hefyd yr un mor bwysig felly yn ymwneud â'r cysylltiad rhwng iaith a diwylliant, iaith a chelf, iaith a hunaniaeth at ei gilydd ac i weu popeth i mewn i un cyfanwaith. A mi'n credu bod wedi bod yn gyfle da i ni gael gweld y berthynas rhwng yr holl elfennau hynny.